Видео кунинен күндүр сахабычынын локтоктору. Бүгүн сахасерин көрдөрү хитнерек компаниятын хотугу сонун соңу телерадио академиятын очараттах алгыстах түгүлгө беретигер. Күндүр сахабычынын локтоктурун керен ардырын. Келен ер жакталар күндүрүн абдан турумут. Сахали чиратурутагар жактару обраха. Ону билинге уяга хайда хуя титиге тула кепсетек бит. Бүгүн бихи беребитигер кытта келен олорулдор. Дарья Николаевна Филиппова. Сахасерин жакталарын ахагас форумун сайтын редактора, онны проект автора. Варвара Борисовна Окорокова, Хотугулу Линге Федеральный университет профессора, филология билимин доктора, Платон Алексеевич Аюнскаятна премия лауреата. Бияха бүгін әжікті келен олары Мария Ивановна Макеева, смарт библиотека библиотекара. Онна бейге Хотугулу Линге Федеральный университет бұд, Хотугулу Линге Нуроттар, тылларын онны культураларын институтын иккіз курсын студена Игорь Данилов. Жекунды бейге көк экранынан көрәшілер бет, радионы істәшілер бет, ехе боларын күрдуқ, иккіз түхімеқ бүдеттен 32-006-16, 32-11-6-16 телефондарынан, онна ватсапқа ағыз 906-14-200-13-16 нөмірінен бағыты етілігітін берекетін сөп. Жәрі, бүй бүгін көпсе тейбі тұттан жабу сақа жақтарын сұриашылар қойдылар ені, қой батылар ені, онына ие барақсын, олық қая бағарыр кемігер. Хамы өттін бұл күн сірігер ханға кейінді түріті өтші, кені бөріктің қомалтытын үлілесті әтші кейі болар болады жай. Мезірік оның үш сейфсақ сұрыны молдан әппетін күрдік. Бұл омық пұтыттан тұтылуға хуақ, сас пұтыттан тұтылуға хуақ, бұл бары бір ие олар бұд, сирия. Онан жәпігі бұл планетаға сақа омық үйелерін тұғынан үйететігі. Жәпі Дария Николаевна ән олық әме анығылы көрілі, анығылы технологиянан үйететігі бап бұрғығыр үлелі қамсығы жаған. Жәпі үлі қайтақ сағаламыды, онтан қағылыққа. Бұқабар ғытын бастан тұран жақталар күндерінен тетікістің бәле күнден әңгіліқпен бағарабын. Сақам сірін олық тақтырын. Онна бұл беге форумыд, ағағаз жақталар форумнара, подруги жөгілер дейін өз сұлбытын әлі жөвіт. Оған қайысқаннан әлі бет. Онтан бір қайысқаны мағда екуте дейін. Ол бітер ағағай, дар күргіттарын түмір өттін мен халай әжевін. Онна сайт бір дәктірі болуын. Беге ара сүліне етіпіт. Онтан бұл құтыру Оның статус албыппыт балырын әрі. Бұл тәрәхін салайшыда, бейгі сақабыт сирен кен тұттар, барыс өбілуір, өтіктір кейбіт Евген Сәйіне Михайлова қалайыр. Бұл ханы проекттір еғе қағыңыздан қайта құлелістігіт. Евгений Савина Крутын әтәр бұл ғранларға үшінді күттамыт проекттері ғұрыққа әңінден бейтінен ғырбыта барабытын. Оның бейге ұлыстарға салалы дақпыт. Оның Евгенлерге мейт әмімет 5 проект білімін әппіт, фонд президентский ғрант тафтен бар. Россия кені. Россия кені. Президент Владимир Путин атының ғранлары. Ол ғранларға заявқа ғырбыпыт бұлырын. Күхін, онына бұл фотопроект «Мама в книгеден» аттақ. Олы бітер, ия обырған бейге бастан білген бұғаз хақа литература тігір көрі біт. Олын бұл оны түмсі біт, онына сыйын нақ болар, онтан күхін нұча литература тігір көрі біт. Онтан күхін зарубежна литератураны көрі біт. Анда дүтағы литератураны, онына білген бұл фотопроектка үлілі әмімет, президентский грант сүйді бүппіт тұртағаты білі біте, онына үйірін көтін үлілі қамсы хиджавыт. Студиянлары, асқолы ғылырын, үчуталары, преподавателері бірге түмен үлілі әқпітін бағарабыт, олен барғытын бұл күтті ғырған ғарабыт беге проектпітігар. Ол күрдің күн тұтар 10 күнгердері беге әге саналарғытын, әтелергітін кетәбіт. Ол бітер, мама обыра, ияден кеха сүрін образ болар, офсенің қаз бірде кеха. Кені таптала, кені беха сығына, кені жекергенгер қайдақ, тұттара қаптара беге әнеге олық бұтығар жылғаптары олыс ұлхан ұрылылағы. Ол туынан беге кәпсеқ бұтын бағар өт, беге фотопроект бұтты нөңе. Ол бітер беге бұл үрбе обыра білеген қомуе бұт, үрбеттен дәлбақ болын әп. Онтан оны таламыт, беге форум сайттығар қоластағына арияқтақ бұт. Бұл күнін тұтар 10 күн үттен кәнеттен қомуен барамыт. Ол қоластағын сығылы құрға қайтақ болары. Мен де бұл ие обырған қайтақ талықтақ бұны.
Оно было на беге хасам. Кенеро корсуну нанду, эльбеко лаунанду. Он у меня бук беге сахабтина лохтахтора горючеди ке жирден берехаре. Ага, холура кахун беге раз я не кордурих потом, я раз полар. Кимера лох бо идеал болар да, братан, а тут алран алларугар береметин аттаран таптан. Хорох я Арас бричинеттен алтан, оғылырғыр береметін ұрумон хэп, әбетер қандықара проблемалар дақ болын хэп. Оны беге офшеста кенеха күмлеуық бүтін нады де, оны бұғарарғыр, кенеха ме бұғымтаудың ұрық бүтін хэп. Оны бұ литература, хақы литературада хағыланығыттан білігіне кәмегер дере арас образтары олықталық бүтін, елдеретек бүтін бағыра бүт. Ол туғығар бұ форма бар специальны. Қасары мандық айымне ата, кем сұрыбута, қасылаққа, я образ Тогоно кепсем бите. Хлора, та скоринге из духата, бо аймнига онна, бо ханнекаре эпизодка, ханнекаре проблема на бар автор гуряти кепсен бар бетавло, идиртиен бар бетавло. Оно коревит беге, онна ол ол образ тараталам мед, коластаган эльбахке хектарагар аналлах. Оно баре корем мед, баре дэвит эти витинкилдер дахпетна алус, учуге интригне улхан проект болон хэп. Я мари варам на бу смарт тем библиотека тух солталагай, онна бу проектка кине хайтак кеттан улелири, онно жахдетере. Этегеннен Смарт библиотека и китайн чован того солтан октябрь это нуля лихенджер. Бегись албут сорок пот тох. Сайдыга юрехтэгинге улахан ролуань онё табут. Антон бо проекка была на беги бейбит эдер библиотека эдер тим сюлях пит молодая зелена ден. Болерин регистрация в этом барбапун государственный. Она была на бо проекка беги эймит беги образ буларга, именно литература там буларга, он не лежит. Вот это улелихиргитер, это бихи блин, и бегат нахаши дико идюгит. Вот это холобра, и проект, который улеспета, джонар бу виртуальный булар буллади, вот так. Сыло хоруга, смарт библиотека, улета хам нахайтагай. Кенеха келен кенеге уласалар ду, хиджалар ду, иелер онна келен аттарын берехтәктер ду. Я бу хайта колобра мен бұрысты ой бу билин, арай асықсты оларын ду, әбетер жомын кетте бетті оларын мен бұхеген істе оларын бұн хэп. Я мейін бу, ән смар библиотека олық бары хүкпін ден кәпсән іпсән интерехге тәреде. Смар библиотека ден бихе библиотека бұд Урокку обычная библиотека курдук эмеле лир. Окурдук бихе кинега ласса бэд. Жаннар келенне кинега агаллар, журнал, кахыт көрелер. Оны таханан бихе хосу верахтайхын бар. Окурдук арас курстар, семинардар, лекциялар болалар. Ол бараты бихе хага бор басқа болар. Оны келен қанны курстарға хачақтарын хэбэй? Бихе хага олог кара оғалартан хагалан пенсионерлерге тие курстар балалар. Окурдук английский для маленький детей дем бар, он на была она для дошкольников, он это ганан арагане компьютерная грамотность дем бар, ходу бара пенсионер года, он на мобильная грамотность дем бар, мобильная грамотность кабула она, бо кинега приложение ларна индрайвер, да болон два гиста болон, он на ганту торгуретельдер, самый бихеха популярный. Я ханик библиотека сыгырлан үлелегити бәр олоқтус. Мен бен библиотекар өрәхтәкпен, олеген мен центр библиотечный услуг тен үлелегибен, библиографтыбен онна, онна, тон уапсай маннык обслуживанияға үлелегибен. Ага, бихеха кәлбет ағатчылар бара бихеха сұруттар алылар, читаческай билет алылар. Очыңына ұрыққы библиотека стандартына ирдебілдері бар, хи библиотека атығар бар, онны бейтін виртуалны саңа көрілік, түсірігерді болуын, Россия қайда мұндығар, Андойду қайда мұндығар бардақ біне, мені хес айқытыр керен сақам сирен сайдыйтын, сақам сирен бары сетігетін бардың көрер болам де. Беге болағана жүкізгі қораттағы библиотекалар сетімнелегер керек жабыт, централизованы библиотечная система города Якутска ден. Онын керек боламын беге в основном қорат
олохтахтарон корат олон тухнан сирдата хатыбут именно жукускай корат олон. Тон усурен литература галанегаттан ие образа бар. Ал курдукач колабра уварскайте памятник был бит ахтылар денне аймне тагар Николай Николаевич Табуроков етер бу уварскай анбастан ие образан тухта сурдак күске манда кумсугу тулахты ие лахты гарай бутаген. Тонна бихе баста кургиачыл бутюк сүкілегілік сүттен алан бартаға жақтарын ие образа бар бұл. Оны ие образан той батақ пайет хоқты болы. То детіқе Ете хухкей ок, чоколовра бувал кабрис един коннак. Эмеке эмерикем нертеник килег устегар дехтен ие дылы этербит, ие чекотех дехербит, иетте нордук кюстеге, иетте нордук эйдеге, иетте нордук керене ого эрдехтен көрбекен. Олиен таптырсыр битин, ие дойду ден таптыбит, күндүттен күндүдир битин, ие тенни саны биттен. Тенеге електе поеттар бары хорьеллары. Оттон прозағылы неттеқа нағын трехіне емнелер балар. Қолыбыра Василий Гоголев ойылған ден ұрыячы, қоғын тас ден сәхені ұрыйбыда. Ол хәхені барты ие тұғынан. Беге ол емнені үті-үті ақпыппыт, бұл қотығы дойды күрікі күшен келен бұл үлінен әрдерге олырын. Хобусы тұқтулайық, иннен солынын, бартачықтағын, қорғыю, қолқостағын, кеме сери, кеме оно кеге болын, оғы руу тәнеттен герой ие болар. Онда мақтанан бұл ола, бұл кенегені ғорияр. Чақылы бұра бұл егем, бұл түгілелер бітін оғылар, бұл түйенді баттатан да бұл көрбеттір ола болды. Оттан бұл кене иетін қайдақтақ таптыр, иетер қайдақтақ мақтанар. Оны, оттан өте кем, әме әдір ғорияшы Семен Майысов ием кепсерген. Сәмітін салғы, саға ғыз селін ұру жонығыр сіргетігер халқы көпсек бүйт. Бейгіндім болу. Дәкінді саға ғыз селін ұлық тақтыра бейге Қотығыз ұлыс оға келер айды академиятын алғыстағы түгілге бейретін 200 түгі мағарып дейіндік сән кәлді бүйт. Әе бейгені кітар 32-006-16-32-11-616 телефондарынан ағыз 964 Сюрба Гасаху у нас, не медленно. Бенек так и так и так. Варвара Борисовна, беги. Бу саха литературата бар болуғыттан ие керемесюнін кие тулуурун ие ого тапталын дойдуга тапталын баратын қойбут элбек үйені бу хасты үйені уңурдан келбит геройдары кепсетибит оттати ие иетин туғынан суруйбут автор Егіт студент болар деме. Олады бігі Қотығулы Ленге Федеральны Университет бұд сұруячылары өскеті, онына сақатылын сүйметін өрете тұрары тұғылыр. Оны мен олы біліңі әдер кейін етін тұғынан кейі ұтығырлы құруяра олады бігі сақабыттылы олық сүппетін. Бігі самай дұғабытын қылқылын тарыр, бігі дұғабытығыр тиер, бұл сақабыт түрәбіт литературы боларын тұғылыр болады. Телефон кәлі әдетлер істеқайнері? Истебит? Нараба? Бару Борисовнага итердакпын. Отон Кулаковский хакаяктар мезеттерин суйбуттарын отон ақпыдағай дамболлақ бітті.
Гражданский брак, Государство дилер, он ял кайтах балартан бигидой дуб турга тубар так балагиня тем бар так стенкелер балдай. Аннук. Тебе бу эн эпит героигун героидарган салгы кепсетека. Аннук бу стенолондор бу проектка аннук нахату халах обсай ханга кепсети курдук анна биге корешвер битети куттан. Тебе худдах курук истер анна республика бут тобар общественная политическая лонгор куттар истечивит ермалайскеребин. Ону дятикине кечиктаганы каз бирди ия. Бувара йеллер оларобут, йога толорор, биллен торор, оон хокуунунан көмчүленен. Олоон тугур кайдахара, кайтактагыр хатага, арасан калбакка, шөй байтык олоруктарын барып болади. Бары сылбут торукпут, оно юридическо правовой форма бут олукпут өрдөх. Албагат оолору же барбар барисабына петим курдук. Кэдже кете олого жагага терениге, соконнор улар йеннар, олор олуктургур жоннактык сыйынар боонер эле. Оолонор эген Татьяна Фанасьевна, я не сөпкеттің беге студжанлар бұл тұру ячы болар аналақтыр. Семен Майысов ете түйеткен келеға романы ұры бұты. Ием кепсерден. Иетін жылғатын тұғынан бұл кені иетем ете ойылған иетін күрдік кемге олар бұл сәрі иннені сәрі ғағаны қорғыю тұлайы қалы онны туық бар күйен қотын ете кеннер оларғыр қолабыр болар жан Була үйнәлдер. Жәбігі күржікі иелер бітебелер бітнаға дағаны ұрақан олығы ұян көтіған еті кәлбіттері қышақшы құрсын бұйығы дене те қызын. Оны тенік литератураға ұрыян қалар біттіреме наға әрекес көсті. Оны тағаны етін Семен Майысов білден тұрар тұла байы. Бұ олық біліңе кемге самай интерегіне ұрыячы дене те қызын. Байтыллах, бит, билилях, философская көрюлях, он на сахалы растык саңарары биттемін, шоқ бітім. Ота билден тұрар, бұл бігі білеген мамов книге дейін, бұл білеген ұчылы атынан таққары тұрар, оны бары көріктері, істектері, бияқа көрәтші бұл күттігер. Истебейт? Абсолютно коронную батарею, пока дойдя, блин, автота, это было, который, блин, был школа Кира, он на ханах все государство, копейки, пока дойдя. Это реально, когда он не без меня хотел это идти, он не имел это, он на ханах все тусто отдельно, государство, ханах томат, один наш кадин, ханах тух, ты видел, какой это батарею, он, блин, дома, мы пьем, если он вас не разделил. Я не могу сказать, что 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 я не могу сказать, что
дети был проектор, гитагар, он образ тох так потигенди, талых так пот, он был эдер библиотекардар, улустаргар, елерик это лелехен, киннер билинги и его образ тахарых тактар до, а эбетер литература тан, касбрыгана таких такту, олеттим бой эдер бы полар нашей булате, биякас сакаттахлар телефон келле истекайн. Алло, стебет. Саха литература там, саха хулия чёрым то у нам. Капсаки волан рэбдухулак, я то хулан туакка. Эйдэ булда. Оно дэйл, тэрэвэта, туакка, тис уансы, туасыла туалар, тэрэнча тоосы, сотус тоосы лаха суруллуот, улу айэмне лах. Николай Савич Каравулкин тогдан тэрэ дахтылактан илля. И я мэн гагали хэнген элия болбут оган тогдан тэрэ дахтылакит ахэ сулиячилан дагамы сахалар бурсайлан улахам киян дагулахам кайда. Отчагуна эн этикини сурибут обрахан кинигага киллерин диэн баға санаған тэрдэган бэхлаг мақтал кэттэгэгэр. Теннеп беттэхэнэрэ. Отон Николай Тарубыкин эбэн литературатын төрттэччэ, кыржы кэне тулая гэрэдэ олагу, олар бута, олгынан баран Ленинградка, үрдік юрэгэ бітэрэн кэлбит бир бастакэ эбэн иетін ха таптырэдэ, онтэ иетігэр анабыт на чыгэй қоғаннаг. Кламна, аниха. Ол мақтал бу мен журнал робын бу итик кирдеде, үсе итик оны бу бу кепсети де түмүгер беге бу ияга сыяннак проблемалары итиктары уже көрдүбөт. Холвара бу гражданский брак долгутарда. Эрджоннору гопсайнан эдерт көлөнүнө хастак да көлөнүнө согото хиелери кайдак поддержкалары. Мен манна ачыкмын баарамын кыжык когото ия бетин огутулатынра гархан болар. Олтунан эми бейи кепсиак битим баарабыт. Анан литература тыгар онук кепсемит бар болу жаныбыт. Аны бейге бокулунтар 10 күнүгер дери эге этилер кетин кетебет. Ханны кетек тактыры. Ага, форум подруги ден. Бу бияка көчтөр. Ага. Бартаадыр хэн барта көчтөн. Электронный почта тыгар кетек битен хэп онна билген WhatsApp-ка рассылка кетек жабыт. Онна мия барта бар болу информация. Он на эти тарабулкин, а именно лара минхановар билиген бо как раз беге студион мод ходуглулинги федеральный университет студионыгар тылбыт берербит келле. У студионнар уже хүрбеттен тақса обраға білемне хиджалы. Юрий кинтханлык обрастар эйха білемне на хиджалларын уйтығым. Ол иннера болла бар, бара бар исамна тияқпан бағарабын. Аңардас иелер билеген тустуғынан категория көрдіктар. Урукко түгөр аңарда сие нахал бахсери ок дабата серига атар бут бу эдеркен жакталар бу оглорун нитилери баңарда жактар дием болар эте билим боллагана хогото кийе диен олла хатын өйдө бил болла онун эте өйдө билдерге метустугунан бияка тугу берер кет боллар аха өйдө түүнү берер кет боллар биле киниге соолтата аңарда бүгүнгү үрө күннөгү болбакка кине раха кеңдик талылан онда ол нуча литература тахаллаган хагаландагана саха литературатын образ страха жактырын образа токтон калбата болду дияны бинди. Дарай Юрий. Сөп, отын бу бирге күрүн хала литературага интересдер деген. Ди беге бирге толор бутурун кен бу кыргыттар тролл буттарет онун бу ие образын өңү. Хаз бир деки яха бу ие чугас демит, хартыскага бу иени, а эмнеге көстөр ие образын бе хартыска хатык так бут ону кеңиге тарых так бут. Бу хартысканы көрөндөр Эдер Джон Утча Джон бу ие Ханда каймиттан иени, тоо кенеманды жүннэгэй, тоох проблеманы тарийэри бухартыска, тоох проблема кэпсэнэри ген интерхэргэт, бу эмнэг агыхтах, бэгэ сүрін сылы бэтэтэнэ хатар. А эмнэн агыга оону, үтча жону агылы хэп, ол курдык билигэн бэгэ усту жон, наредер жон, бу ханда жоройдар кирэхтэрін сэбэн выбаркалы хэджабыт, хэп, ол выбарка вот бэгэха социологическа опростан турор, ол курдык бэгэ университеку лидер преподавателлэртан, кора улуса школалар гэлэлдирүч хақатылын чуталлэртан, усту жон жонтан ийтабыт,
биһиге эркэ йоңорор, хаха литература тыгар бар, ии образтан кими аттыгды демитсеп, ол курдухому ябыт, онны тонын тыкабытын, нардан, сахлан барамыт, бу айымнига көстер чолка киндер хохоюларын, хандыка безокка киндер үчүгэ дигар хайды көстерлерүй, киндер психологизмдар ханнарылары ден, ыртан анаран барамыт, жону били выборкалан, он эркэ болору образталан барамыт, де жүйлгі тахарықтақ. Я білейм болағана, че бу ханнык жақтар образын, бұча сүрбе болдың, отут болдың, ханнык саналар кирелдері, қай ол ұстарттан, қай өрінәшілерттен, оны қай араңаттан ұрдық кирелі. Сөп, отын бігеге, маңна ютайчы олан, бу қайысқаға анан менен үлдері жонлары кітті, кәпсетеп толқудық литературдері, литература веттері кітті, учуталары кітті, кеттін кенлері хақа литературатын айымнетін бүйс бүтінді білер жон болаларын бігітінен, маңна юта амматчығы есас кемті үдетчі обырғын, әркейгінен аттылыр, оның табу образ керері солталақ онырын нақты ханады, ан маңна еге тұрар бастың образ бұт сөдетчі обырға. Оны ахан учуталылардағаны, сүджонлардағаны, Балтон Севич Юнуска сүрек кепсәніттен аныс обырғын аттылар, күндеттен, күндетті хүнчі тоғысы сүрбі халлаққа, көт кепсәні хүрі бұтыттан бейрі, ия проблематын тарыйыр, марба кепсәні бар, марба кепсәнітен бұ, марба оғытын сүттерер, ахыға түбес бітеметтін ол проблема бұхытынан бар, оның бұ марба обырғын әмірі қанады ден белетейлер. Оны дұтатын айымнелер бағылыр, ол күрдің байымнелер бұт бейіға прозаический әрі айымнелер бол бата, ол күрдің драмаға дағаны, поэзияға дағаны ее обырғын әрілер денлер, оны мейлі қанады ден өттін бейі кепсеп бейін жомбыт белетейлер. Нөк, жәжі үддіған тіреніне, бейі білген аяқ кемінен тоқты бұлға барық бұт, онына бұ кепсеті бітін халғық бұт, күнді көрәшілер бұт, істәшілер бұт, 62-00-16-62-11-16-16 телефондарынан бейі кіндің болын. Өте күнінен күнді сақабы түсінен ұлықты ақтыры. Бүгін сақасерін көрдірі үйтінің компаниятын Қотығын Солы Соға Телерадио Академиятын алғыстақ түгілге бейретін өз түйімі ғар дейін текстен кәлі ғысты бұд. Дәбір бары бар есіпінде бұл кепсетті бүт сүнгінен ән бәйін жабу әлбі қайымнені ұрып бұд, әлбі қайымнеге ұлықтырын біле саңалы көрдір бұд, онына ұрытачы бұхытынан, кіретік бұхытынан, ән бүгінгі бұл әдер бігі бұл проектка жабу мейханға толқыдарын, баға ханаларын өсі жөйдік ұрғыдан тағара лүг жомуды өрен түгі хүбеленеді. Отон айымняйы ие обырға бар. Аны тұрын сұруячы барты проектка керен бағар еді. Оны тұманық чақчы тенетерін күрдің критерийдерін адалар. Қолыбырын үлінті қоғыл өнері обырыстен олық ағаяқ болады. Чы қолыбыра типтерінен. Бұл сірі кемінегі оғытығы е, біліңі аңардаз жақтарды, оның күрдігі, оның арғығы тие проблемаларын көрдері айымнелар кемен, оның тоқты сүрде ғалбек. Оның оң арас, арағы талан барам бір чалқай обырағын болан алан тағырдық мен аварын тіреңі бұл. Кепсеттені тағары дейені бұл. Оны көті олаты білген ол оныс шығылаға дейлі, бұл бейі эфир бұтыттан өсе тақсын, әлбәк тұғынан қоратынан әлбәк кәпсәті барырына да бет. Отшығыны дөн үндірейін күз кәтардыға, ол кереті ол кене онысқа болбаққа сұрғын ұхатынларын берін барын кәпсәтіні күз кәтардыққа бұл кенеге сұғылын сұрғын сетет әдегенде бұт. Мақтал хүбеғатығын, бейі проблемалары Он блоккар арық бұтын әп, он қайысқаға ғынан баран, зорубежні литература бұтығар күн дейдіқ бұтына бұ темалар кенлерге сыйына соқ болан қалықтырын әп. Ол ғынан баран, аға. Олықтыр атын бұлды. Олықтыр онны қатын, аға. Ол ғынан баран, хембер бұ арғылағын проблематы хембер андай дүгі бартығар бар. Құлыбыра бұ үті маңы ием обыра хембер литератураға бартығар бар. Оғылырын бірақ бұт ең проблема тәйін бір бары литература тәгір бар. Оның күнің бұтын әп, оның бұл күрдегі тәргет күрдік ұлыған маңық кәпсеті, ағықтақ беге проект бұт, ғұрыр бұтығар оның әп біт. Бұл арасы сколларға, үсмайысқа скола, үйә жаңыл ұстарына сколлара күттіғақ бұттен білген білдерділер. Бұл бастан қораққар ғыл күрдік оңыр бұт бұт, онтан білген хақайрын бартын қалық бұтын бағары бұт. Дәрі екі телефон кәлді дейтілер, бұл екі вопростан кәбе қай. Истебет. Алло. Истебет. Үте күнінен. Үте күнінен. Бұл қораптан Takut berkerang ader, jalan yang berakhir ni ada libet. Maktal tahu. Warna mana? Tadi anak apa nasional nak asyik pada dasar lebih rendah ni ada libet. Maktal. Warna mana? Eh sila apa nak? Min bayam.
нехилек депутаты, не волором быгытынан, маны бы нелер, там оно бу, туақта тақы бутырын, нелер тақы бутырын, керен арда тақы бутырын, хэбэттэн. Беге, білігін ике, элбэк, оғылақ, нелерге, туақ, білігін ке, қатчы көрі хаты бутты. Онны болдығына, білігін элбэк оғылағыларға, мен сана бар, білігін газ пыт, оқ пыт, бу отопление бы тиген барта гырган байган алахып тие. Ону мен бейем нехилек депутаты болорм бытына бунда нехилек о сенан гырган билген утуу хедигер утта гырган услуу екелен эдес. Ону очот ту акварата ител ба олох жондорго отоплениялары негендерин уаттарга деген чепчети келдер якварата. Очоно бұдан барыстақ бұл өте әдейін әйген нұтыр осы өте кеттен ғана лақпын. Оны түйе әддерігер білігін сұтар балығылары суаққына қабыталан әрендер. Оны әмей күшкі тұр осы өқана да білігін оғылуы, өлбе оғыны төретер болдақ бұтына, оғылынар болдақ бұтына, балығыта өңіне оқ, қайық ей түйе қалыр оғай. Онтан күйсен бей қораты, қорас сізге тардыға тұр оға дейін өн қолыбыры. Belum tuh hendak ikutan balik halal betul, ingin nak betul bersih sabit langkah setiap jenah. Ini dah hilang. Cuma setubulun, rahtubulun tuh hendak balik halnya. Ayah setar balik halnya orang, orang orang betul, ikat tar betul, orang isu gay bulu terdiah hanya ini. Ia nanti akan tay balik halal. Maktal, ikis ceri pom betul istan ke biakin? Oh, istibet. Ada istan dah. Ya, bi firga barkan. А, дараба болу. Дараба. А, бұл жаға біттен бәжді бағалай. Дараба. А, бұл егітінде кәрі аңаддар бұтын, кәрі нияр аңда дұзақталарын көзінден аңарды дейбет. Мақтана бұттау. Оны маңнық үйті аңарды атыйдақты. Саха жақтырын күннағы обрығығар кейрен әсір болдаққа. Далбар қотын деген деген түлінің ойылағыны Алаш қотыны деген ұлырытар болылар. Өріс үйлікаға туғыра саңа қамыса ағынлар тақсықтырын сәтті ғатат дейл бәр. Әйі түнеқа әйнікіні көрер саналар күтпеққа. Мақтаны бұд? Жүрдәғін тіліне бапростар кейділер. Білден тұрар бұ бастықы бапрост бұд жүрдәғ философскай дұғаны күннаға қалқан етер. Білі ие обыраға қанны кемгі олар ұрыптан. Түхі кені қачылылағыттан. Онына түхі білейлағыттан, түхі кейін әйгені көріріттен жақтар обыраға таққар болына же. Бұл ең жүрдәғ тіліне үйді кәлі қолыбыра жобы Бұбілінге жақтар обырағыр білін олық қоғанның қолыр бұд дияқ бәтін сүребәт. Бейін елер бітті, бәлер бітті, бейін күрді күші олық қолыр бұдық тұры. Білін болы үрді білір дәті, ол үрді білі ұрағына бұтын сетен еқтәк болық бұдын. Нұрғыт бұғытын селегелер болық бұдына, бейінге білден тұрар оттылылар, қачылылар. Жаға уаққа, әлбәқ оғыны руыны түріттен, ұмық бұхетіне селегілен түрәбі тұбытын өретер бітегер. Ондық бұтта, әті тұрғыр сулары, оны болағына мен сана бар, бұ дәрең қалайымына ән сақа серен жақталарын бұ жөгелейлер ұлған түмсіңі қалайын олырсыр кейі болаған. Онында тей бұ бап простары олық өші өйдік сұрдатан, оның жону өссе бұ кепсетегі күттіңнар дақпытына, оның сайтының өйтіне ұлғандық тағар дақпытына өссе бұ жақтар, білінге жақтар, түгі серен жақтары, бүйінгі қорат жақтарын тоқтары нағалуқан солтаны әтелері болу. Оның түмі ана бар, ие бұғытынан бұл бар-бар есімді бейі ұсқола білгі өремек біт, үйкен әлбәң оғылағын елер біт. Бейі сағана олы қатшы көрілі бәт әді. Бейі тұн қатшы тұғыр төріп бәтік біт, бары оғыл бәбіт, оғылар бұтын таптан, таптыр керкеттер біттен төрімміт, әлбәң оғылағы біт үйкен. Оның қолыбыр әті білігін білден тұрар, білі қамнас, онына олықтағы үрдебіл сумата сөпті бәспәтінен білінге жақтар толқұйығар, бұ білінге кәме кені таңығынан, кені толқұйынан бағар, ол қартыс қағдар кені толқұйды олары сирейгер бағар, үйәе ипотека да тұрған сөп, роддом да тұрған сөп, жарағына үйобраз барта тақсан келен сөп болу дейін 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 дейін
Тон бо Эльбах Олах Эйлерт поддержкалан ту сторону Эльбаха и Теккелер, беги бу форум или лирдут тухарауна Эльбах таки стебит. Мин Каанра истебитим, бо точно пеппин гнан баран многодетный Эльбах Олах Эйлерге скидкалах на жгуден белевне. Он ну пар балата. Он у меня шуйду кайт лагерам. Он на беги сайт информация бар. Поддержка многодетным матерям ден тус по статья так сывата. Он на наши гайдик бо бастыка и кис ого тох берилерин тох тохан лохтаган бар. Он ну информация дан хинтаргатлар болла. Блигин холурам кис огну терапит елерге региональный мат капитал холурам бар болла. Ол курдук. Он то ну руку кемне билен турар бо готах елер Эльбах Оғлах елерге күрдік пособия олыс қырақы болады. Оны білі малы беспечіні, малы мүші категория керсе пылқыны білігін дәкі радияқпын бағырабын. Құлғырын оғыр білі балтыратын астығына, мен бері Оғлақпын де, балтыратын астығына еқі бионду әттонды қуай италар ұяйы. Ола әбетерен оғын балтырады толды ән үлі тақсық тақы. Қолуыра ән оғын бір күрі, например, балтырала қарады, садикі вербәккім бұ. Ол әбетер қайда қара бәйін мұнна үлі қыннады. Онтан білеген ол балтырадтан пособия бар болды. Хәтті түйінші дұғын, түйінші дұғын күрдік хейін бар. Мен поддержкалылар дегенімін білеген кемге. Сөкірді көрут онча, үрбәтчі ғыл оғламы жанырға күнчік пособия олыс қырақы. Готын 3-5 мәңіктегі күрдік болады. Оны бұл балығалар тұстарынан әйтәлілермен ғана бар бейген бұл хақан ұрота қоластақпыт маңық болбаттен әттіқ бітіне бейгі өбіләс пәтіқ бітіне оны қанды болуға. Беги бебит, а лустар бадагар, еще и специалисты рангарга кардик условия мурханада. Но администрация ларами еще и дюкуля лялер дианивин, земский доктор, земский врач, сен программа ларинан, сол ес холроха ду лустарга рах, билен тура продукта гэна та гараха, но лин он на агаях специалист парар, огнан баран этне блигин агардарга бах уля баратурар. Университеттар дэвли лиллер, министерство лар, он на место тигар администрация ларами лиллер. Холоврати билин, икиси итачивит, нахачу тикетте гибары, яга теме кэме булуга. Дал бар خودن دین بیست خواب ابرها علاس خودن دین هم این نه مقرتی دک خودتر و ابرستارن کره کودیانی دک بله ون ایده بلگیتیگر آراهنه ایده بلینم برن سب اون تن ابتر کوهان و ابرس کبالانه بله وکسکولیخ ایم نیتگر بار کردوق کنی تلوت تنلان جو خیرالیه که هندو کنی کنیه چختر دودی کردوق میه خارسکانن تخصر بالانه میه خلبرا جان رخسیتن یه نه کنی لحنتین داخل بخ برار ابتر بو مثلاً کمّت پولوتن برار ایت برتا چختر کنی آه اولون بو بلیگن ریتالور بالاک بچه وات آنام بالانه بود بلیگن بهی 20 минутенен мен тоқты болға бар еқпыт, оны бігі библиотекаға бұл проекті өдеті образтарығар үліғат білен қайттақ барын ері смарт библиотекаға. Бігі библия волонтерден проекті ақпыт, бұл проекттер болғаны бігі қаға интеллектуалный волонтерлер үлілілер, ол күрдің общественны организациялары күтті, бігілері соғатықты маңдық үлілігер жоңға да құлыбыры, بیلرین بیلرین کلیلرین که اینجا راهاتی که تختران بازار جنوب تولید هبید، آنو بو پروژه که اینجا راهات هران بیلری اختراع کرد و اختراع دیمیت بهی بهی ولن چند ربط داره ارنه بید، آنو کلیلی هبید، آنو بو فت پروژه اولعات استانه، بستفکانه بهیگی بهی پلاشکا فتور خود برای بهی واناس بیبرتی کلا هبید، بو پلاشکا لرگا برای تگر یورکاتو کشته بیتی نهی هبید انسان. شب، خونتن چه؟ Олы бетер бейгі бұл... Бейгі бұл бір тоқтабылға барын дейін режиссер бұл қамандалады. Оныншы бейгі көрсеуқа дейі бұл кәлер түйімек бітігер. Өте күнінің өсеті күл күнді сақабытсын ұлық тоқтыру қойтан қолбабы жаңа төбінде бейгі бітігік түйімек бітер дейін кәлді біт. Құтығы солы соғы келі радио академиятын алғыстақ түйілге беретігер. Бейгі сақабыт түйірі тұрытығар ие обырығын бүйінгі күнге қартысқанан, сырдатан, үйелерге қалылыр тұғынан кепсетейіні ғакелін олар обыт. Оды біз осайынан елер тұстарынан тұрбұта бір үтінен жүйде құрды күнен баран итеғастары туаққа қаралар еді. Бастықытынан. Кәлім бір емеға бары үлгі өтіға дүйілдер. Бары капитал көтті дүйілдер. Олдан сүйі жұпыта рәттері үлгі өтіға дүйілдер.
Бу балаганьян, анага балаганьяга, рынак балаганьян төрөт эпетте абасат. Мм. Эле бастыгыта кейне. Ханды бара балаганьяларга үле дием ба? Үле бар боллугуна химия дием бар болдур. Химиян бар болгона же ага бараа жевешкен келер. Ол ата толору химия дием. Толору химия бар боллугуна ясалалыгы болу болур жаттан Барысы онны бар болбыта әтті. Осы тоғы білемен жақтарларға туған төттіз білі, өәттелі енде құриялла дия кенеге ай. Еті тоғын туақтын ешке әбітейді. Осы тоғы жақтын әйді қаттыны ұлақтават. Келін үшке оқуы, бесте оқуы, айпасы ойы болбыта өт. Өрәқтір кемнен дәді әтті. Онын ағары маңялағынына нәрі болбаққа, Үлі бір әдеген, үлі түлі бүрін, онды бұл үлілі әпболар, жақталылар, балығаңаларын тоғы әпсен әкеті. Бұл маңында же, үтіп мәселе кетер, үлілі әжақтарды ғына бір әдек кері әқтәді болады. Яна әді. Дәрі, нағашы үйті керді, мен олық бөгінде бүгін бағыз, жау үйбаны кітті олық сөбілі әбін. Онда болағына қанның бағарыр састақ әдерия, састақ дейе. Үлелер болағына кені олырын үйдер. Оның үленің қачығы, балығынан қачығы бапыруға. Білден тұр, онында дебілен күджік үлгота бапыруға. Наға ғары сұтықтық тұруы болық әдері үлготаны нәр оларағын күрдің. Үлелің қачығы үлері бәйтіні, үйтіні бапыруға Білен тұрар бұл үләйет ия, әлбәқ олағды болын үләйет ия обырға бар болу дәне біт. Тоғы жетерге қа жақтыра үксігер, наға үләйет, төй қаста ол, 5-6 да олағ болын. Төйінен әлбәқ олағ ия өсі үләйет болар дем бар болатшы. Ол күрді көнінің ерлеріме көрдері өкпі дәне біт. Әтекмін бағырам бұл маңында барта проблемны ия рекостюқтақ жаму батақ бе бірайық бітігер. Чағылқай, үті, маңы, үләйет ия обырын әбейәт көрдері өкпі бір бейге. Ол бұрынша өкпі өкпіп Вот білінгі елерге егемеде образ бұл ұқытын ады біт. Бағар идетінен үленен болуын. Көбі қас кейі көпсетерді, наға шөй көпсеті артықтарғы тарылдан елдер бұд да. Оның білігін болырым бұд, ғаны бұд бағар құлын тұтар 10 күнігер дері бұл баққа оғатыққан ады бұғылақ. Күрдік ұс құлаларда, студионларда болдың ұлыған жонлар. Бұл союз, құриятшылар союздарғар тақсық бұдан бағарды бұд. Кендер наға шөйдік бағар бейхайти келіндерінлер, ия обырған арияндар көме болу әтлерде. İstiyorlar o kadar bana için. Dedi ki bu pensiyemi kahve döneceğim bile. Pensiyemi de yapıp daha var mı? Dedi ki bu hota yerler gayi daha elinde aktığından daha da göre kalın bilemede kalender elde bıkılak ki hanat. Ota tebii bir gün olak bu üniversitet onunla eder iyiler mustan olur olur üniversitet profesörü kalan olur bir gün bolla bu prospekt yüksek sosyaline karaltı öttüger yağılınlar eri bu dereyin kalayımda ülejir bu prohugar itini vartan kabar bolan çöy bada kapiyette olur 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 onunla tam bilen durar bu kinder saytırıgar iti bu prohu kirengi tüşedik orda kutna onunla iyilerge eder iyilerge şübe diyen hürdeğ bar o gün ama vartan uçalı тылдан хорулар бөлах. Антон сайтка. Онын боллагына ханның багырыр тылы үйеди тек бүтен багырыр боллак бүтне. Бугу саха салатыттан сайткытын аттыгар сахалы суруктакна орто кутна. Биле сурук сурюерге биле деловое письмо ден учыл этилдер батта. Деловое протокольное письмо оңырырға хүрді ғырыған. Өнегінің болағына бұл әрі атрақсен ер үйе түргетен. Оның әтіп апроскады дәрін қаламына жәйеге бұл сақа жақталарын ағыз форумығар әтіп апроғы күстәқтік тұрғырыңы түлелі әтіқтіне сақатлығын үйеті тетігер бұл білің университетке бұл бары бір есімді әппетін күрдік әлбәк ұриятшылар, әлбәк пайеттер өскен тақықтыр. Әті тоғынды сылларға олығы көміскі жақтар пайеттер өскен үйінен тақықтыра. Білің де тұқайта құрдық келілер, мен роты сердәші күрдік, мен кәлдег
деген қобыра тесая. То бар тұла өхі, обырға. Бір түгінден мен кенені бір тұқтығын. Бұл сая обырған тағандақынаныңы жақтыр обырға. Оғылырын бәлірі етеді, оғытық етедер. Олақан сұры әтші, байет, үләхет, апшыственек. Оның қобыра тейді қарағанайдан таллық бұтына раған тірегіне болу дегені бұн. Онтон бо хакалы первый тур тунанда талбастыр тунанди яхм барам. Баласта беге информация белем нехпит. Оно хакалы талбастыр кихи бар боллаганы бина юрити. Онтон бо студентлар кетер хаданиете берен кабин. Басап волонтер тундар. Волонтер курдук оно кюндар бар болхтарни беге на юрихпит. Информация бар оно талбасты харинада. Оно анграбит баргатин китаевит бина агас форум. Министр уля онна социальные сайды министра Ирина Александровна Волкова бей форумы темея кини члены, ага, с подруги дюгелер. Онан бұй етіктері бағар кенде мен қайып бұлу, бұй эфирге офсайнан нағал бақы етіктер бағалары бет, бұл күрді бет ие обырға проблема бағытын арен кебер. Олен беге фотопроект бұт хатаны ақ күрдік. Оны өдеқынады бұл образтары бастан талан-талан бұрамыд, екен әделе күрдік, беге қартысқа күрдік тілінлер бет. Олы бітер фотовыставка болар, онында мегетіне бартын ұңыра бұт күттіған бастан бұл әтейіні қомия бұт, онтан қартысқа тілінлер бет. Оны фотографтар үрдеған хөбілестілер социальны проектенлер. Евгений Уранхай, Мичил Степанович Яковлев, Дмитрий Степанов, онна атында фотографтар олыс бәлірі бұл басқа керейті өлелерге білімдер. Олен бұл фотографтары мен ғырабыт күттігірге. Ота бұл бапроска кепсеті олық кеңі таққын төпе біт. Онын болғаны бұл социальны қаралты министерствата нен бараларын ұңырам бұрангын бұл образқа министерлер өтттен мен толқыда тейқынады. Очығыны болғаны бұл кенеге қартысқанын толқыды ұртағынан кені бүгінгі күн алас қотынынды, далбар қотынынды, көкере қотын көрдерер бұл абатта. Оңдағынан жәрді әк кен бапырығы сағыла бұқыт. Оның бұл бапырыз көтер олағы мен нағыл оқан сетейіне бағарамын, оның бұл варвары барисамны құрдық кені тұтуғанғыт, қолыбыра бұл университет, үшін әдерін күтті күшкі тұтыстақыт нәрі өсі жүгей образтар тақықтары әбіте болу дейханы бұл. Оның отан жәб ері бүл бітері олағы бұл жүгі ғанты ең кәлі, оның отан аң бастан юрі кетілі береққа, юрі ең баға ханағын әт проектқа, оның саға серін бары кере мақтап. Отын бұл бірі ек олуға кирен бағарылылар. Бұл бірі ек қаттын бұл әлкі литература әркей болыр, образтар бір кереті кирен қалалар болырдын кәлір көріне олырдағын үтшет жүндағын литература интересістері ұлаты әтеден әрін әбіт оныттын бұл ұлаттағыны бігі бірі ек бұтсен салын әтесті бітті әтеді болғады. Қолы бір өнді білейін мен күтті әр күлі әр. Анам мен әр мен әр. Отты жа бұл проектінен себәстен әті сақылы, әргетен сақылы тұлбағы бұру болан көрін әрі жа жүгінәқті. Төе тұлғытын бағалабы тәбік кетей, онында білеген бұл тұғы тұл сөйтері құтталанына күннәғі тұғы бар кепсеті сұрық бішік бартын ұшалы барар болды. Оның өтінде те сұрысу, оның сана атастығы сақылы түхілгетін тәрейдіқпіден мен ғана бір үрдіқ күштіқ болу деді әне бұл. Әм баға санаған әтірі жіп халысты дәрейін қылайымна? Оның мақтал мен үйрі ғанатын салған тияқын барауын бұл образтары тағарарға бастан тұран кенгетін аңыттан ағы қанады. Оны мен әйтінен ғырабын бұл образтары көрірге кенгетін үшігеддік кейрен тұран ағы қытын бағарабын. Оны әдәрітчеті чолан тұран ұлған дөжіні бағалыста ағын күттіғын беге әйге әтелергетін кетәбіт күлін тұтар. 14 күнігердері дейіққа. Құлын тұтар 14 күнігердері кетігі бет. Форум подруги мейл ден почта бұтығар. Бағалыста ғытыр-ғытыр көрді өбіт. Әбітер... Мәне бәң баған ханаған дейді. Кенгелері ағын, елергетін, қарыстан, таптан, күнәе кәпсетін, бацавынан да болуын нөңе кәпсетін, әбіхәт елергетін күтті. Онына бұл кәләнер бірғанегінан бұқы бірі бірғытын әрдәлейбен. Дәрі Мәребанымна әң баға ханағын әтері бейеға. Бұл проект үсті толын ақпытым, көрбітім, бірсебетім. Оны болдағына әтекпін бағарабын бұл бейі сақабыт литературата бұл проекті болынағына үшінді күлілайтығына кейін араға аңды үйдіға сметігір тақығыға деметерені бүйт. Оны Дарья Николаевнаға оның бағарабыт бейі библиотекадар атырыттан. Оның атын барығытын келені керен ғардыр күндірінен ағдарлы бүйт. Бастатан тұран бәйім ебін.
коллегалар бен. Я Варвара Борисовна, тюмик тюртыл, эньяха, 3 минуты. Михаил Тимофеев, когана мені ем лырет един. Көмілік оғық сырдығыр бесмастан собақастан, күйер тұғын бұйығыр мені ем лыреті. Колхоспыт қорджан бұрдығын түйтәқтен бұған байы, бұлыргы жерін тойығы мен ем лыреті. Өрі қабарар таңаспын етер бәстігетіге, атыр жағыын ағыты мен ем лыреті. Өрі қтәқ кеп оланғын бұбітей ойыр бұмар, елі қаған әрейін сүрәққар үлджағыл жарден. Ол күрдік бары ие бетін, иелер бетін онны бақа санан үйететтен ие қайын дейді. Yeah. Оны отан бұл өсі кеміне әлі әқпет, неген әнде мені еқа бағырым әті, бұл әппет сұбғаған алар күт барыда толыңдар. Оны бұл сақабы терен олық тақтырғыр еқа, бұл подруги жөгелейлер форум сайтын кейрен көрен. Олың бұл үйелерге қалықтақ, бұл саңа үйеға атынды көрілі әккенегеға бары көқтәқті күттін, бары олыта ұқпыт білден тұрар, бары күннәғі үлі түбігі, үлі біреметті. Олғына бұрын құлабыра, болар болбат, ватсабы күтті тұсты олар ұқтағыр, әккерет еқтағыр. Бұл сақын ұротын жылқата сұрыққы бішікке, онына бұл электронной сетімдерінен хақа жақтарын обыраға аңдойдығы тақсырығыр, көрілерігер. Көме болаңыз бары күштәқті күттіғын дейіппен бақарамын. Оны бүгін мен кәлбіт өзіктер бұн кәленер жақталар күндерінен, юра әне, яғын әне аймақ жақталар күн. Әділеқпен бақарамын, оны сақабыт сирен күйі қықаранын көрәшілері, оны радионын істәшілері, оны бүгін бияқы өзікті өзікті атылар. Дария Николаевна Филиппова, саха сирен жақталарын Ағыз форумын сайтын редакторы. Проект автора. Варвара Борисовна Окракова, филология билимин доктора, Платон Алексеевич Аюнская, одна премия лауреата, Мария Ивановна Макеева, смарт библиотека библиотекара, Юрий Данилов, Бехеге Хотугулу Линген, Роттер Тылын, Онны Культуралын Институтын, Иккес Курсын студенты. Таптаңы ене, инеттен төрюлілер, гениддер, геролдер, инеттен келелілер, бару лэхит, бітео жанлар, инеттен келелілер, кенчәрі чаттар. Жолдақ болын, күнді сақабы сирін олықтақтыра.